أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariyeha na mo, yarinika imani. Ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu haina zadjiri, na haina zidjiriyo, na haina zidjoka udjiri. Zontsi piya ngizo harimwa eyezi yahahe. Sha haina ndrongoo ngizo na ye sababu. Watukufu wa kheri, namtriye ze ceinture nidjo ndjiya oharimwa ye darasa ne boyingi, ili riwone ze habari omnofu wahazo ntsutsaha nimlatsizeni hata seconde. Première chose, ngamdjo pveha ye shukra, au ngaridjo pveha ze shukra zahatru sontsi piya oha Mwenyezi Mungu. Rimshukuriye Mwenyezi Mungu Wala wandru wa Facebook tsena, iridi tsena yandisa problème. Yapvo ngedjoka handisa ya nyumeni tsena, mdjo risamihi. Wandru mdjihundrao YouTube, uka wala Facebook tsena, waridi tsena, ngapvo mushkila wahe connexion, ngamdjo risamihi, ili tsena riwone ekaya ngaridjo rudi tsena randise ya pvili tsena pvaha ila video. Haizo, ngamdjo risamihi wandru walio Facebook, ye connexion ngiyo na mushkila. Haizo, ngaromba Mwenyezi Mungu ikiri yende apvasa inu, ngaridjo handisa video ya sa tsena. Mbao yarinike unono na santé ndjema, rishiye ye message ne darasa ya leo, owa Komori, bo watu Komori, ye message mwiparisa yahe siku leo ni mwerewa, mparise message mngu ya mwereyani, au kamdja parisa, hau ngamdjo hamba ukana owazungu ndo wadja na cyclone, au ngamdjo hamba ukana ngapvo wazungu wakudja na cyclone, eka tsi ndizo, ngaridjo djuwe message. Numéro 2, eibidi mwislamu yafanyedje, eibidi wandru wafanyedje apvasa inu baanda he cyclone yahisa, ndezabidi wandru wafanye, ngaridjo ziwona apvasa inu oharimwa ye darasa bo watukufu. Haizo yapvo ritsihende hule, ritsilatse wakati mwindji, wala ritsende hule haku. Ngaridjo ndjiya apvasa riwone e darasa, bismillahir rahmanir rahim, eka ngendao ndro. Ngamwandzo nibuliye téléphone hunu niwone eka c'est bon ngendao ndro, eka mnika confirmation. Bismillahi, ngamwono hunu. Eka msa mnika confirmation ka ngendao ndro ili nandise darasa. Bo watukufu, bismillahir rahmanir rahim, ngamwandiso ye darasa, mana ze seconde zende, ze minute zende téléphone, waka problème indji, Mwenyezi Mungu rishinde rishandje ye écran yahe téléphone, ili watsidoka ze problème zinu, au ka ze problème zindji zinu, za connexion inu, ndapvo ikao ye téléphone ya Edge, ketsushinda kausa ye selfie, sha mpaka ndidi ni changer téléphone ikao hedo nangalia, halafu wo inangaliao iremao ye téléphone inu yahe tablette, ye tablette iparia, ishofe, msamwelewa, ye tablette nge shofeo. Apvo nitowe darasa. Halafu iridi kauha hula ye écran yahayo, tsitsanganya pvadzima tsantsi pvala, halafu nge shofeo téléphone ye connexion bese inge tawao, Allahu alam, ntsudjua sha mfikiri. Haizo watukufu ngaridjo handisa apvasa inu ye darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا رب، لك الحمد والشكر يا رب، لك الحمد في الأولى ولك الحمد في الآخرة. يا ربي، يا ربي، يا ربي. Mwenyezi Mungu mtukufu, ngarikuhimidiyao, ngarikushukuriao, Ya Rabbal Alamin, na uhimidia Mnyezi Mungu, ngari uhimidiao, ngari hushukuriao, na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjaaliye rikaye oharumwa eziumbe ikao ngodjo kauwasamihi madhambi yahao, au husa huwasamihi madhambi yahao. Na uomba Mnyezi Mungu udjaaliye ikaye ngasi oharumwa ze listi zaho wandru wadjo kaundjia oharumwa ye mbepvo yahaho. Haizo watukufu, ngamono msamdjia oharumwa ye connexion, bismillahi, ngarendeleao, ngamdjo ndo angalia mbapvi titi pvanu. Haizo ngamdjo ndo angalia mbapvi titi harumwa ye telefoni hunu, neona eka iziya. Emana eka ngamwandzo ndo dunga, ça bug, ça bug pas, apvo ntsina utowe darasa mbili, ye concentré kena ukaya. Eka ngamwandzo ndo ishiliya ze commentaire zahanyu, ça bug, c'est pas bug, apvo ngedjo hunilatiza ila concentration, ntsina udjo nifanya darasa. Ngamtsodjo ndo kauha mbapvi titi nangalia hunu, neona ngendao, ketsuenda basi. Wakati ntsina ndo compter ze commentaire zahanyu, zitsudjo dja zirudi tsena zintabisha au zinilatiza o wakati mwindji. Haizo, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ngarihimidiao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Handani ngarihimidiao Mnyezi Mungu ikao harihifadhwi. Mnyezi Mungu hamba, "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Eka yamshukuria ze neema namninkani, ngamdjo mwendjezezani. Eka mkufuru, ye adhabu yangu yo ndziro. Watukufu, raha nidjeleza ye thème, harumwa ye point numéro 92, ye message mwerewa ni Mnyezi Mungu eka mwelewa. Ye Ramadhani tsena ngedjo baki une semaine, ezabidi wandru wafanye tsena, karidjuzi wona pvanu, ulawana neze aya neze hadithi. Raha nidjandjio harumwa ye thème swafi. Ngaritrende urihimidie Mnyezi Mungu. Yarihifadhwi. Wamenyeha nyumba zindji. Wanantsi wendji wamenyeshewa ne maesha hawo. Wanantsi wendji omwamala umenyeha. Wandru wawalembeza ndrovi zimhisa, kapvatsi ndrovi tsena. Wawalembeza, wakanembeza mafuri ya pva zahawo, mifuri ya pva yiwu. Djo ka yo tsi nyangu. Ilo kafa dziro bo watukufu. Yo tsi nyangu. Handani ngarihimidio Mnyezi Mungu yahifadhwi ze roho. Wafu wayili Mungu nawarehemu, yanike ze famille subira. Mdjo ke situation ketsi nyangu randzi, naritrende ripvehe omhono wa tanga, naritrende rihimide Mnyezi Mungu, pvo yarihifadhwi, naritrende rimuhimide randzi, ripvehe omhono wa hamu na huzuni harumwa ze famille zahundrwa ni tabu. Ngamdjo ke mifuri ya pva yiwu, mwono mafuri ya pva yaundjiliwa ho ndziani, owe undjiliya, wala tsi ndo wenye mifuri ya pva. Ngamdjo ka pvo yo tsi nyangu. Mndru yakana mfuri ya pva, mafuri ya pva yala piya. Wakaulinda uka o wakati wa uvuna udja. Wenye mifuri ya pva ila wakana twama uka ngondo wahuze mbeza mafuri ya pva zila. Wadjo hundra mba irewo wale. Wadjo hundra mba mfi wa upihe ne mafuri ya pva. Wadjo hundra mba ntsohole. Mafuri ya pva yala piya yakaudja yapvuhe sa ndzima. Emifuri ya pva ila yiwe piya. Mafuri ya pva yala yarengwa no wandru piya. Ngamdjo ka mwenye mfuri ya pva. Ngodjo ka wadzadze wenye mafuri ya pva yala. Ngodjo ka ze roho zahawo. Omwamala wahawo. Ngodjo ka ketsi nyangu. Ntsudjo ka ngamsanteo bo watukufu. Ntsudjo ka ngamsanteo izo nisanteo. Tsisijue ka ngammonao izo niwonao. Wenye mafuri ya pva yala mmonao ze video ne ze télé uka wala wayaundjila wala tsi ndo wenye. Sha wala wandru wayarondowa pvo yamenyeha. Mmono mafuri ya pva yalekeleya. Wakati wa uhuza udja, wakati wa uleke wa hundre maesha udja. Mmono ze ndrovi zapvuha piya, ngodjo ka miri pvuha ufatuze ze ndrovi ne marindi. Ye mirindi, ye marindi yao. Wakana ze ndrovi wawala mezi na mezi walindao mbeza ndrovi zahawo zimenyeha. Wakana mitsuzi yimenyeha. Owakana ziwalo wawala wadje wale wahuze wahundre maesha zimenyeha. Zontsi piya ngammonao. Owenda ze mbiyo mamasikini. Owenda ze mbiyo mamasikini. Wafanya mbeza hazi za umasikini. Wenda hata waparisa zwihi kume za kamili 9 euros. Wahula mbeza toli ho ufukara wahawo. Wahula mbeza toli ho umasikini wahawo. Waundre mbapvi hanu walale watsivudjiwe. Ze toli zo zende. Mdjo ka toli ndzima 800. Izo 8 euros toli ndzima. Mdjo ka toli ndzima izo 8 euros. Mdjo ka chauvreau idzima. Yo 8 euros au 10 euros chauvreau. Mdjo ka yo tsi situation nyangu. Ngarihimidio Mnyezi Mungu haina zadjiri piya. Ngarishukuriao Mnyezi Mungu haina zadjiri pvo yahifadhwi ze roho. na uparticiper randzi, ngendjo hweleza e message Mngu yarereya, ne zabidi Uislamu rifanye, ne tumu ngedjao, sha, ngodjo ka c'est pas facile. Mtrume sallam hamba, إن القلب ليحزن. Eka mndru ahundrwa ni mswiba, ahundrwa ni tabu na kafa, e roho c'est normal itabihe. Apvo mndru kadja shiriki Mungu, apvo mndru kadja aswi Mungu, kahundrwa ni mswiba, e roho isikitiha. Ya husubiri ngawe na imani sha yo nde roho. Mtrume nde hamba, إن القلب ليحزن. E roho yo huzuniha, e roho yo undja hamu. وإن العين لتدمع. Ye matso yo roha matsozi ya rahma, ya ufureha mwanadamu, ya usikini ye mwananya, ya usikini ye wananya, ye matso, إن العين لتدمع. Mtrume nde hamba, ye matso yo uroha matsozi, yapvo iyo tsi kufuru, yapvo ketsonesa ukaya mndru kadja shukuriya, iyo matsozi ya rahma, Mtrume nde hamba, إن العين لتدمع, iyo rahma, iyo rahma yahe matsozi yapvo. وإننا لمحزونون. Mtrume hamba, ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله. Sha karina hamba itso tsi ndizo zidjo uridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karina hamba mba ndrongo ya uaswi Mungu, karina hamba ndrongo za ukufuru Mungu, si tsoka pvo Mungu dju, ramba alhamdulillah. Haina zadjiri, zila pvo Mungu dju, alhamdulillah. رضينا بالله، رضينا بقضاء الله. Riridhi ye kudura ya Mungu, riridhi ye yezi ya Mungu, riridhi. Hayizo, hautsaha nidjo handisa darasa ndo uka wandru wahe eri darasa bwingi numéro 92. Ngasi wadzima no wandru wahundrwa neze tabu, karina hamba victime, au ka victime mndru yarendwa nayi, na Mwenyezi Mungu kadorenda nayi. Karina hamba ma victime, karina usubutu rizambe. Victime wo mndru yaulwa bure ni mndru. Victime wo mndru yadjatsa mzinga yauwa wandru bure, wo ma victime innocent. Sha Mungu yapveha ndrongo, yende udjuwe mana yapveha. Mungu hapveha pvo karina hamba ma victime, no, karina usubutu, ba pvo mndru ngudjo kufuru. Ne djo nde ya ye cyclone, awa nde ya Mungu. Ye djo nde ya upepvo, hamba upepvo wa madzi unu, awa nde ya Mwenyezi Mungu. Ye djo nde ya she idjulu shinu, pvapvo ulihidza Mwenyezi Mungu. Eka hude ye bahari, yapvo ude ya Mungu. Eka ude ya upepvo, yapvo ude ya Mwenyezi Mungu. Eka ude ye miri ya hawa yamenya ze nyumba, yapvo ude ya Mwenyezi Mungu, e yazamba Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba ukana, لا تسبوا الدهر فإن الدهر هو الله. لا تسبوا الدهر. لا تسبوا الدهر فإن الدهر هو الله. Mtsideye zidjiriyo duniani. Utsideye le djuwa uka ngilo kali. Utsilihidze yo djuwa, le djuwa, mwezi. Utsilihidze upepvo. Utsilihidze cyclone. Utsilihidze le djoto, pvwa hari hata hwandiso ndeya le djoto. فإن الدهر هو الله. Oke duna inu ezipvirao, wo Mungu nde wendeso. Wo Mwenyezi Mungu nde wendeso. Unu ndo ufaume wahahe. Inu nde yezi yahahe. Unu ndo ufaume wahe mdzima Allah subhanahu wa ta'ala. Hayizo ndo tsoka ngasina huzni, ezadjiri, matsozi ngadjo urishinda, ze roho zitabihe, sha ngasi pvo Mungu dju. Riridhi ne ezi ya Mungu yafanya. Riridhi ne kudura yahahe. Riridhi ne zadjiri piya Mungu nde ufanyo, karina udjuwa riaswi wala rende kinyume ne ezi yahahe. والله يحكم لا معقب لحكمه. Mwenyezi Mungu yende ufanyo zandzao, yende uhukumu kapvatsu djamba tsi djao, wala mndru kana udjambe Mungu kafanya nayi, uka Mungu yekafanya nayi, Mwenyezi Mungu yekafanya nayi, hayina yafanya zo ndjema, Mwenyezi Mungu hahe dju zo ndjema, piya hayina yafanya, kapvatsi ndrongo mbi hosoni mwa Mungu yakufanya mbi, Mungu yakafanya mbi. Hayizo ngari participeo ili ridjo udjusa ye voli, rione message Mungu yakandza rere, ne zabidi rifanye bo wandru Komori. Ze famille zamenyeshewa ne maesha hawo. Yontsi piya mmono ze video, mmono ye mafoto, mmono piya. Famille zindji, yapvo eka ndo andza rangaliye 60% yaho wa Komori. Maesha yamenyeha, apvo yo tsi nyangu. Wakanembe maesha eziwalo ze toli. Ngodjo mndru masikini, hotsaha mba toli tsena yawahe tsi nyangu. Hamba shovuro yawahe tsena tsi nyangu. Nemba za ndrongo wakawafanya piya, nembe za maplafond piya zimenyeha. C'est pas facile. Yapvo ngamdjo question ya soyo ke tsi nyangu. Hayizo watukufu. Miongoni mwa ze video zitabisha wanadamu, Ndeza he makoko mdru yawona upvahanu walala wata mdru nguroho matsozi mdru ngwambo. Inu ntsi ya kiislamu. Inu ntsi ilo na madhwamana. Walo na mamilioni na mamiliari harumwa konti. Wapashiyao haina wakati wetembeya. Welala ze leteli nkuu, mengoni mwa mswiba. Mengoni mwe zitabisha we roho harumwa cyclone. Tsi nde cyclone oka Mngu nde yapveha izo afanya uzo ndjema. Izitabishao, ntsudjuwa ka mwono video zindji, ndo makoko, tatsono mdru koko Mbadjini, sha ntsuvumbua wo mdji, bese mwono ze video, mi tsandza nivumbue midji. Tsono na makoko watrilwa, le bavu la Mitsamihuli, ngapvo Washili, ngapvo Dimani, wendji watrilwa. Wakahelezo pvahanu walala wo ne mba nyumba namna ya hawa. Bese ka mdru ngwangaliye mba nyumba, mdru ngwambo ka hula Vietnam. Mdru ngwangaliye mbeza nyumba walalao, mdru ngwambo hula Vietnam. Mdru ngwambo bese hula Vietnam. Mdru katsuamini uka pvala ndo ngwao mdjini. Mdru katsuamini uka pvala ngwao mdjini. Nde namna makoko watabiha wa, pvahanu walalao, namna ze tabu. Namna waliyo, namna wana mba pesi, namna ze habari ziliyo, c'est pas facile. Ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Ntsudjuwa, eka mwono ze ndrongoo, kamdjaziona eshele. Wana video wao ngamzionao, haizo, c'est dur. Halafu masikini hama nda ula, ufukara hama nda ula, makoko hama nda wale, namna wa, yaani walalao pvahanu hama nda pvala, pvoko mdru kutsola, hama mdru lalo pangani, hama mdru lo harimwa panga, hama mdru lo harimwa intini, yaani ye madhwamana wahe ntsi, walo na ze miliari, ne ze milioni, na djau, na djau, ya uka wanadamu ngwalalao mahala hama nda hula, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya uka zila tsi ndema, ya uka zila tsi landa, zandjia harimwa mapvanga zilalao, zila tsi landa, sha wala wanadamu, Waislamu, wa Komori, ngwalalao situation hama nda ila. Ahu apvaha idja yendjeza, zila mba situation zila zimenyeha tsena. Ntsuvumbua mbeza nyumba za toli, za pvuha, ntsuvumbua ze toli, djitihadi hema masikini wafanya, wahembeza nyumba za toli. Amtsuvumbua zila mwona wana video, wona uka ngotsoshangaya, wona namna lalao pvahanu, ze nkatsa no mahala, ne namna situation iliyo mdru kutsoshangaya. Na wo madhwamana ngwalao ndro wepashiya hena usiku na délégation shihwi na djana, mdru apashiya bala 20 personnes, ministre fulani apashiya habala 10, yaani député fulani apashiya habali ya 20, dhwamana fulani habali ya 40 personnes, na miliari na milioni za mapesa, walala ze leteli ndjema, walindro, wadjibiwa, mdru abuwe matso ye cyclone inu idja iribuliya mahala ratsuka hudjuwa. Ye cyclone inu idja irionesa mahala ratsuka hwelewa, idja ironesa tabu wa Komori waenshiyo ritsuzidjuwa. Ritsungo uona ze nyumba Moroni, ye wana nyumba wa ze nyumba za mabrike. Ngaritsungo uona mbe za mabrike, rifikiri uka pvanu basi, pvanu Ngazidja ngasi harimwa mabrike, rifikiri Ndzuwani ngasi harimwa mabrike. Mwenyezi Mungu hakaudja yaripvenuliyo ukweli wahe maesha yaho wa Komori, ya uka pvanu 60% yaho wa Komori ngwalalao pvahanu pvwa tabu na shida, kwatsundra namna ya ulala, ha tabu. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu hakaudja yaripvenuliye haki. Mwenyezi Mungu hakaudja yaripvenuliye ukweli ne haki. Ne haki. Yaheze tabu zilo no wa Komori. Yaheze problème zilo no wa Komori. Riona we mbeza nyumba za kurwabwe Moroni hula omidjini, riona mbeza nyumba za kurwabwe, rifikiri pvala c'est bonne situation. Na pvale 60% ngwaishio harimwa mahala ha tabu na nyumba za tabu. Na situation ilo ndziro. Na we madhwamana ngwadjifahariyo. Madhwamana ngwaona uka kapvatsi udjumwa, ngwaona uka ze ndrongoo ngizo ndjema. Henu siku ngaritsungo na conférence de presse, ze ndrongoo ngizo ndjema, ze ndrongoo ngazendao. Mwenyezi Mungu hakaudja yapvenuwe ye hakika yahe maesha yaho wa Komori. Yadja yapvenuwe ye hakika yaho wanadamu wa Komori. Ne situation ndziro yiwaremao ho malahoni. Wallahi, mndru nguono ze nyumba namna za pvwa, mndru ngwangaliye namna le paya liliyo, mndru ngwangaliye namna le banda liliyo, mndru ngulilo, kala banda la mwanadamu lalo, ila chambre ya mwanadamu lalo, ila chambre ya mwanadamu Islamu lalo na wana, mndru ngushanga, pvala wakaulala wandru wangapvi pvala, ugarishe uka wala wana wararu wakaulala pvala, nde pvanu pvala, wala wana wararu na mdzadze na mbaba, Allahu Akbar. Na ze mali za daula ngazangamiziwao, na ze mali za daula zeliwa zangamiziwa, na misafara shihwi na shana. Ya Allah. Ya Allah, ze dhulma. Ze dhulma zenea, no wanadamu wetabiha, ne ze dhulma zenea, no wandru wetabiha, Waislamu. Watukufu wa kheri, ngamdjo nisamihi, wake épisode ya leo ngedjo uka triste hata mwiso. Esheleye, kamshindi mpartage video, bo watukufu mdjo nisamihi, esheleye, ikayi matsozi ya nshindi, hawindjo kaye télé ya leo ketsi. Ili ntsidjoletsa, ili rindjiye oharimwa ze habari, ili.